Nou, dat is zoals ik zeg. Two hours later. Okay, right met jy. Right away. Ek expect Klap. what a long awaited mukbang bro, away. Het was nog eens nou lang klas, jong. Jong, dit was lang klas. Jong, nou waar skirie, jong. Dan sê vir my waar daai man daai. Shout out Oka. Yes, always. It's always Boeta. Best subs in die game. Shout out. Jong, daai bro wat my amper die gasvee verkoop het. Sy my bro. Nou, Sy is tyd. sy het die lyn nie meer. Sy is tyd. Moenie daarna toe gaan. Moenie ook oukie bakkery toe gaan nie, bro. Nou begin ons. Oh my. Shout out die kerk het lang klas. Jo, hierdie man, Waar is nou daar? mos hy van lang klas dit so iets op. Nou ek kyk so en connect net nie voor Jordan reply. Ah, as jy dan nie gou Aan nie wil voel. gaat ons. Ek hy moet opgaan en nie liefde. Awai, Rebooks, ek is ook hier my bro. Sweets wil my nie sponsor nie. Sweet sponsor my wat gaan. Sweet is synig. Mense, jy weet mos die video is strictly eating, bro. Jy weet nou hoe is op. Ons opberei hier met soos ander manne nie, hoor hè. Ons vry. Daar is twee. Daar is twee. Daai. Fuck. Ine is die 15, ine is die. Fuck. Want was dit selfs geëet, ja. Jo, bro. Jo, my bro. Die is die beste chips in oukie. Mak. Klaar, Wat soek jy nog? klaar. Dat is die beste chips in oukie, bro. Met accessories afhaal, jy weet, want begin raak nou verskriklik. Country Hotel computer bietjie. Maar hy ding is chips. My riding is ook nie. Sien jy daar? Oukie chips. Riding is ook nie. En dan gaat ons. Om my punt. Mense, ons te laat die bakke geloof kry nou. As jy met chips gewees het. Nou sit ons met klein bakke. Jy weet mos ons eet die liggie. Die lig hier so nie. Is altyd 50 rand op daar. En op. Ook al weet nou al van ons. Sadi se is mos gou besig. Mense, Om my no. ja. Jy moet jou sê vir die woord nou. Jy weet mos 'n harde week mos. As jy dink ek doen die vir van, away. En die week het ek so nie mense. Asseblief. Away dis strikt. Sien nie man. En dan gaan dus weer vir die tweede bak. Nee, ons is nou klaar. Die video gaan unbelievably unfiltered. Ek dink dit is 'n quick video. Raw, unedited. Dis nou. I got one without spice, without jy weet, ook as so to taste nie man. Ek kyk so die sauce. As jy nie kyk, maar hy must doen hy specific touch. Nou sien jy ek operate dit dan nie so nie. Ek moet sauce. Ja, mense. Ook al weet hoe om chips te maak. Ek wens dat hulle kan die video's so sien. Dat is my lifetime sponsor gee. Jong wag jy.
Nice. Oppie wat bro. Je ziet het verschoon mee, man. Ik had een beetje grof geraakt bij die eten. Oh, wat? En dat is dat. Jij dat gaan mee. Ja, moet niet zo laten lachen hier. Hoe dan nog? Mensen. Wait. Die koekjes is voor vanavond, mensen niet voor die tijd vanavond, mos. Ik kan met een lekker koffietje. Maar dan gaan het zo één voor jullie eten, man. Net zo voor jullie. Sorry. Zie je? Je zei, jouw vriend is op. Dan nog. Dan nog, joh. Jong, die ding ruikt fantastisch, ja. Dat is je dom. Maar zeg je, nog een keer. Mensen die moeten naar Oreo zien. Ja! Ja! Oh my word. Ja, ik zeg. Moet niet, ja. Jongen, kus mijn school, joh. Ik heb die meer rijden. Die mager. Nou dus. Daar gaan we naar brood in, ja. Gaan we nog een. Jongen, nu gaan we weer voor de vrijdag. Ik zeg, wat gaat dat? Toch vreet me zo'n skof. Ja. Jo, maar ik vreet me zo'n beschof. Mensen moeten wachten, die zondag had jullie een video. Dan kan je kijken hoe ik vreet terwijl jij heel zonnig wordt, vreet zie je. Dat is een win-win. Wat gaat dat? Dan wil jij ook maar maken van mijn zonnig wordt ook maar. Zeg net. Inshallah. Alhamdulillah. Skis. Wat kan ik een movie hier daar doen? Ja. Dus nou movies verstaan. Movies, man. Gaat toch. Hadis. Oh my lord. Mensen. Wat zeg je allemaal? Ahoy. Ouwe, ik was een Shoprite, man, bro. Die nieuwe Shoprite. Oh, die likker. Daar is je likker, daar is een fucking chicken ride, man, bro. Wat? Een hoenderplek. Chicken right. Sus mensen. Ahoy. Ik zei jou, ik was op voor oukiep, mijn man. Unbelievable. Je hebt nou die kak gezien in het video gebeuren. Sorry man, maar ik heb gezegd, als je man niet down het laat, maar als je video dan is, nou dan moet je waren. Ouwe, bij die Mary. Die magere paard. Ja, die mannen gesmissen met helm, ja. Cause tonight will be the night that I will fight for you. Hurricane! Shout out! I will cut my life into pieces. Ik laat ik hij dan googlen. Shout out! Wacht, laat ik hij zo. Shout out op TikTok bro, Hij is bro. precies plan. Hij man, hij zong als een niet kaim bro. Inshallah. Overkill. Now make me change my mind. Hoe gaan die song ook? Cause tonight will be the night that I will fall for you. Erica, now let me change my mind. Wacht joh. Dat is net klomp. Alright bro. Kan niet meer. Ik kan niet meer.
Kasi dahil video ni. Dahil man, ito original video, but in pan akmal lang. Kasi ang imani follow lang. Asa lang, nasi ay ni. Dahil lang. Yeah! Yeah! In pan akmal. Check mo dahil man na. Nice cocky. Overkill! Shout out die A, E. Shout out Pin, Aya. Het gesê die arme, Yo. Yo. Right Oh. Kijk eens. Oh my word. Als je er zoveel gaat maken. Nee. Shout out Jay. Yang. Yang, waar is jullie? Ah? Short hierdie iemand. Ah? Ek sê jou short hierdie iemand. Overkill! Hij gaat de broer vragen in de comments. Waar jij man daar? En dat is dat mensen. Ek sê nou kort hier dan nie iemand. Was my mond veilig. Ek voel my mond is veilig. Wat se cream is hier? We gaan het die video heel klaar eten. Dus ja, Beetje iets op skaar. dat is ook klaar. Hij is nou daar. Mense, die man smaak so jou. Als Fred die jongen. Overkill. Ja, hij op die soort. Spreek. 'Cause tonight